Аллагьу, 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 Аллагь. Аллагьу, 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 Аллагь. Аллагьу, Аллагьу, Аллагьу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, къардашлар, иншааллагь, бугюнгю ваъзам бир тайпа халкъны оьзюне шайтан алдатгъан болуп къала дагъы булай болгъан заманда. Не зат деп айтсагъыз, борч алмакъны гьакъындан. Борчну ала, къардашлар, гишини акъчасындан ишин къурмайлына, гишини акъчасындан оьзюню ишлерин кютмейлине, тек къайтып тёлемеге мурады ёкъ адам. Шону гьакъындан, иншааллагь. Расулуллагь, къардашлар, имам Бухариден токъташдыргъан гьадисин гелтирте. من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه، ومن أخذها يريد إتلافها أتلفه الله. رواه البخاري. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, ким бир адам борчгъа алса, борчгъа биревден алмагъа ярай ону, амма тек мурады ёкъ буса ону тёлемеге, мурады ёкъ буса, шону малын пуч этмеге мурады бар буса, Аллагь оьзюн пуч этежек дей. Амма бир адам алып гьажгъа барма сюе, яда буса бир ишин кютме сюе, бир зат этме сюе, масала, тек алып, и мурады да бар шону тёлемеге, и тёлеме зат да бар, шону тёлейим деп айлана, шо тёлеме айланса, Аллагь кёмек этер шогъар тёлемеге деп айта Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам. Борч, къардашлар, сёгюлген зат. Ону учун борчу бар адам тез борчну тёлемеге гьайын этме тарыкъ. Бир. Экинчиси, бу сагьат тёлеп болмай буса, о адамдан сама алгъасамай тур деп айтып, о юрегин алма тарыкъсан. Уьчюнчюсю де, къардашлар, эгер онда этгенден сонг да васиятынг болма тарыкъ да язылып, ола палан оьлюп къалсам мен, шо палан акъчамы яда буса тюген акъчамы шогъар берерсиз деп айтып, борчну, къардашлар, билдирме тарыкъ оьзю оьлюп къалса адамларына. Расулуллагь гьадиси, алейгьиссалату вассалам: «صاحب الدين مغلول في قبره». Оьзю, къардашлар, борчну еси, борч алгъан адам къабурда, къардашлар, бугъавланып туражакъ дей, шынжыргъа бугъавланып туражакъ дей. «لا يكفه إلا قضاء دينه». Шону артындан оьзюню адамлары борчун тёлемей туруп, бугъавлары чечилмес деп айта Расулуллагь, алейгьиссалату вассалам. Ону учун сизин атагъыз, анагъыз, агъагъыз, инигиз, сиз таныйгъан яда къурдашыгъыз ким буса да, гьали бизде нечик айта, оьлген сонг нечик адам эди деп, гьали алда айта болгъан да, гьали бизде геч къояйыкъ деп айтабыз да биз. Может, онда о борчлу адам, может, онда ёкъ эди, масала. Ону учун эсиме геле, шо къабурда тийишли болажакъ къошса, шо адамны борчу бар буса, масала, кимге, масала. Мунаны адамлары борчун алыгъыз яда геч къоюгъуз деп, шо сёзюн де къошса да, эсиме геле, шо къабурларда нече де арив болажакъ шо. Неге тюгюл эсе, шо адам, къабурдагъы адам борчлу тура туруп, адамгъа азап таймажакъ, шону артындан бир адам сразу шо борчну тёлемесе, шондан азап таймажакъ деп айта. Яда о борчну еси геч къоюп тюгюл эсе. Сонг да бу да, къардашлар, бирлери бола, шо оьлген адамгъа мен аз-маз борчум бар эди деп, бирлери геч къоягъанлар бола, бирлери, къардашлар, гечмей бусагъыз, адамына сама айтма тарыкъ, ола палан адамыгъыз сизин борчлу эди, бар буса акъчасы беригиз деп. Пайхаммарны, Расулуллагьны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьадиси: ким борчну алса, ният да эте буса, къардашлар, шону тёлемеге, тёлеме зат да бар буса, мурады да бар буса, къыямат гюн, даже гьатта оьлюп къалса да, шо адам мурадым бар тура туруп, къыямат гюн Аллагь тёлер шондан деп айта. Амма ким борч алса, къардашлар, нияты бар буса тёлемей къоймагъа, пуч этмеге, оьлюп де къалса, къардашлар, Аллагьу Таала айтар дей о адамны гелтиртип къыямат гюн болгъан заманда: «أظننت أني لا آخذ لعبدي بحقه؟» Сен эсинге гелемиди, мен, сен борчун алып оьлюп къалсанг, о адамны гьакъын сенден талап этмежекмен, яда буса шо гечилип къалажакъ деп эсинге гелемиди сени деп айтар дей, къардашлар. Бу адамгъа о заман айтгъан сонг, айтажакъ дей, къардашлар, шу нече борчу, масала, 1000 манат, 100 000 манат, нече борчу бар буса, шончакъы, нечакъы зувап бар буса, шо 100 000 манатгъа яда 10 000 манатгъа, шо зувапларын алып, кимге борчлу буса, ахыратда бережек, къардашлар. Зуваплары ёкъ буса, кимден алгъан эдинг акъчаны, шону гюнагьларын бугъар салажакъ деп айта. Ону учун гьали борч, бирев зулму этип сизден борчну алып, адам оьлюп къалды буса, берме де бермей буса, сиз бек къыйналмасагъыз да ярай, къыйналсын о адам, оьлген адам ва къардашлары ону тёлемейген. О сизге, къардашлар, мунда бермесенг, ахыратда бересен деген зат бар чы бизде, гьали айтыла. Шо тюппе-тюз, къардашлар, шо ахыратда шогъар Аллагьу Таала шону бердиртежек савап ишлерин. Бир савабы да ёкъ буса, сени гюнагьларынг огъар елкесине салажакъ. Олай гюн, къардашлар, ата-бала, эр-къатын, шу лап да ювукълар да бир-биринден къачып айланагъан заманда, сагъа шу 1 манатны савабы да сагъа шо да артыкъ тюгюлсе, шо да яхшы деп турагъан заманда, акелип сагъа бары да уллу гюнагьларынгны елкенге салса, о нече де яман болажакъ, къардашлар. Борч деп айтагъан зат, къардашлар, янгыз бир адамгъа тюгюл, борч деп айтагъан зат агьлюсюне де геле. Пайхаммарны гьадиси алейгьиссалату вассаламны, ким бир адам къатын ала буса, къатын ала, гебин гьакъны бережекге де алма ярай, къардашлар. Бу сагьат берип алма да ярай, ну, бир йылдан сагъа бережекге алма да ярай къатынны, масала. Шолай бир йылдан мен сагъа гебин гьакъынгны бережекмен, гьали гелип къал деп айтып, гебин къыйса адам, тек шо бир йылдан сонг шону берме мурады ёкъ буса, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, шо адам зиначы адам. Шо адам зиначы адам. Неге? Гебин гьакъын бермесе, полный гебин къыйгъангъа саналмай. Шо адам зиначы адам деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Бир адам, къардашлар, сатып алыв этмеге акъчасын алгъан буса, шо акъчасын алып, мурады ёкъ буса къайтармагъа, шо адам севдюгерде хыянатчылыкъ этген адам. Масала, севдюгерни бизин этеген заманда кемитип, урлап бола, бар чы этеген бу хыянатчылыкълар, шо адам шо хыянатчы болуп туражакъ, пока шо нияты шону таймай туруп, къардашлар. Амма Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «والخائن في النار», гьар заман шо севдюгер алып ичиндеги хыянатчы адам жагьаннем болажакъ о адамны ери, барагъан ери. Борч деп айтагъан зат онча да бек уллу зат. Борчну бираз енгил гёрмегиз, кёп жагьиллер бар. Нечик бола, биринчилей, барыбыз да билебиз, биревге де о яшыртгъын тюгюл. Алагъан заманда нече де рагьат алына о. Я бер, не бола онда бер. Амма берме башлагъан заманда бир керен айта сагъа, эки, уьч, дёрт, уже уьч-дёртюнчю гезик, я не къарыш къалгъансан, берермен, гьали шо затын къалкъалам деп, уже яман сёйлеме сюе. Пайхаммар не айтгъан алейгьиссалату вассалам: ким адам борч алса, шогъар эки-уьч керен тилеген заманда бермесе, эки-уьч керен алгъан заманда бермесе, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, шо адамны намусуна тиймеге ярата сагъа шариат. Я сен адам тюгюлмюсен, сволочь адамсан, не боласан, айтып, масала, шо адамны булай алгъан заманда гьакъынг ёкъ буса, бир адам намусуна тиймеге гьарам, къардашлар. Амма гьакъны бермей буса, шо борчунгну къайтармай буса, шону сен гьакъына тиймеге, намусуна тиймеге де сагъа ярата, къардашлар, шариатда. Борчну къоюп къоймагъа чы къайдагъы затдыр, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа бир гиши гелип айтгъан: «Я Расулаллагь, нечик ойлашасан? Эгер мен, гьатта давда, къазаватда оьлсем, бу сабур болгъан гьалда, ну, къачмайлы, къазаватгъа шу алгъа барагъан кепде, бары да гюнагьым мени чайыламы?» — деген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Чайыла», — деген. О адам арт-бери гетип барагъан заманда о соравгъа Жабрайыл малайик жавап берген буса ярай бугъар. Бу айтгъан: «نعم إلا الدين». «Эй, — деп айтгъан бугъар, къайтып буруп, — гечиле, тек борчдан къайры», — деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Жабрайыл малайик бу сагьат шо кюйде айтды магъа. Сенден шагьит адамдан бары да гюнагьларындан гечиле, намазындан гечилме бола, башгъа затындан, башгъа затындан гечилме бола, борч гечилмей деп айтды деген. Дагъы да айтгъан: «يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين». Шагьитге, къардашлар, гечилмейген гюнагьы ёкъдур, биргене бир шо борчдан къайры, къардашлар. Ону учун борч шо есиси яда ону гьалал этмей туруп, яда сени къардашларынг сени малынгдан огъар ону борчун сени къайтармай туруп, къардашлар, шонча Къуранда макъталгъан шагьитсен де, къардашлар, шо борч гечилмейди. Ону учун гёрегиз, гёре, сакъ болугъуз борчну алып япмакъдан къабурда.